Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi akken twalam di la vidéo ad nexdem les pains au chocolat. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben. Qqimet did-i, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Tteffɣen-d les pains au chocolat d ixfifanen, akka i ten-twalam, tteffɣen-d ad s-tinim d leqṭen. Allah ibarek, Allah ibarek. Ha-t-a dagi ṭṭfeɣ-d asaladi neɣ lǧefna i wen-iwejden deg uxxam. Dagi ṭṭfeɣ-d lkas-nni n Um Walid. Akka i twalam, xedmeɣ-as sin n lkisan n waman imuẓɣlen, ilaq ad ilin ḥman ciṭuḥ. Rniɣ-as tlata tɣenǧawin akken twalam timeqqranin n sskeṛ. Ur ilaq ara ad ḥmun mliḥ mliḥ waman-nni. Ilaq ad ilin kan akken i tièdes, xaṭer ma ternam-as tamellalt-nni, tamellalt-nni ad tekk daxel n waman-nni yeḥman. Ma twalam ḥman mliḥ mliḥ, rwet-as-tt, mi ara s-ternum akk zzit irkel, rwet tamellalt-nni d taneggarut. Dagi ad s-rnuɣ trois quarts akkenni n zzit. Voilà, ad iɛeddi nnefs i lkas-nni. Ad s-rnuɣ dagi taɣenǧawt-nni tameqqrant n truniya neɣ iɣes n temtunt, la levure de boulangère, kul yiwen amek i s-yeqqar. Dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni lqahwa n lmelḥ, rnut-as la vanille, dagi ur t-id-filmiɣ ara, ur tettut ara la vanille, i wakken ad s-tekkes rriḥa-nni n tmellalt. Dagini, ensuite, ad s-id-rnuɣ à fur et à mesure lfarina. Lfarina, ça dépend tamellalt-nkent ma meqqret neɣ mecṭuḥet, ur zmireɣ ad kent-id-fkeɣ akkenni s les grammes, zemreɣ ad kent-awiɣ akken 700 à 800 grammes n lfarina. Dagi ad tergwimt s leɛqel, s leɛqel. Hatay, ilaq la pâte ad tili tettmenṭaḍ ciṭuḥ deg ifassen, i wakken ad d-ffɣen les pains au chocolat-nneɣ d ixfifanen. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tameqqrant dagini n wudi-nni ad yili en pommade. Hatay, ad ɛeddiɣ ad skecmeɣ akk udi-nni daxel la pâte-nni. Mi tt-skecmemt irkel, ad s-divizimt akkenni la pâte-nni tlata akkenni les boules. Ad tt-teǧǧemt akkenni ad tali. Akken i ǧǧiɣ-tt à peu près 45 minutes. Akkenni 45 minutes à 1 heure. Ad tt-teǧǧemt ad d-tali la pâte-nkent. Twalamt, ɣummeɣ-tt i wakken ur tt-ikkat ara ubeḥri. Akken twalam la pâte teffeɣ-d d taxfifant, teffeɣ-d lisse, teffeɣ-d ayecki-tt, Allah ibarek. Dagi ad ɛiwneɣ iman-iw s lfarina, akka i twalam. Twalam la pâte leqqaqet mliḥ mliḥ. Mi tt-tellimt akk akkagini, ad s-txedmemt akkagini, ad s-nexdem le feuilletage. Akkagini s wudi akkenni en pommade. Ad tekksemt udi-nni deg frigidaire bien à l'avance, semḥut-iyi. Ad t-id-tekksemt à l'avance wudi-nni, akken ad kent-id-ixdem akkagini en pommade. Atan akken twalam ad txedmemt akkagi am akken ad txedmemt lemsemmen. Voilà, bac ad s-nexdem le feuilletage, i wakken ad ɣ-id-ffɣen d ixfifanen. Dagini, ha-t-a akken twalam, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lfarina, le plan de travail, le cœur tettenṭaḍ ara, ad s-nerr de côté, ad d-rnuɣ snat-nni les boules i ɣ-iqqimen. Twalam, ad t-nexdem am tmezwarut-agi, ad tt-tellimt, ensuite ad s-txedmemt udi, ad tt-id-txedmemt am akken ad txedmemt lemsemmen. Ha-t-a dagi mi t-xedmeɣ i tlata, uɣaleɣ armi d tamezwarut-nni, ufiɣ-tt terres. Ad tuɣalemt alamma d tamezwarut-nni d-nexdem. Dagini, akken twalam, ad tt-tmeslemt akkenni rqiqet. Dagini, nekkini gezmeɣ-tent akkenni ɣef rebɛa akkenni les bandes. Ensuite, dagi ṭṭfeɣ-d le chocolat, le chocolat noir neɣ le chocolat au lait, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Dagini, un conseil, bac ur kent-ittfelliq ara sufella à la cuisson, ur ilaq ara ad tḥemẓemt mi ara terrulimt akkagini le chocolat-agi daxel. Ilaq ad teǧǧemt le vide. Ur ḥemẓemt ara mi ara tbernemt, mi ara tbernemt akkenni, ur tteḥmaẓemt ara, xaṭer ma ulac à la cuisson ad ken-ṭṭerḍqen akk sufella. Bac ad ken-id-ffɣent akkenni lisses ur ṭṭerḍiqen ara, mi ara tettrulimt akkagi ur ḥemẓemt ara, ilaq ad truḥemt, ad tettaǧǧamt le vide daxel. Xaṭer après mi ara ad rnun ad alin daɣenni, plus la cuisson, ma ulac ad felqen sufella. Dagini, mi ten-fukeɣ irkelli, akken i twalam, rriɣ-ten i le papier, i ssniwa akked le papier cuisson, semḥut-iyi, ad teǧǧem diɣenni ad d-ali. Diɣenni ad d-alin les pains au chocolat-agi, à peu près waḥed akkenni 20 minutes, mi ten-twalamt ulint, ṭṭfeɣ afarẓ n tmellalt, rniɣ ciṭuḥ uyefki. Voilà, ayefki-nni yefka-yas-id, twalam, la dorure ay icekk-itt, ssewweɣ-ten-id à 180, akken à peu près 15 à 20 minutes. Mi ten-twalam sufella d izeggaɣen wwan, ssexsiwet-tt. Nekk ceɛleɣ-as sufella s wadda à 180, ffɣen-d les pains au chocolat, Allah ibarek. Ad s-tinim d widak-nni i d-nettaɣ i la boulangerie. Ha-ten ffɣen-d doré, ayefki-nni akken i s-rniɣ. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ha-ten ffɣen-iyi-d à peu près nekkini 12. La quantité-nni i xedmeɣ ffɣen-iyi-d akkenni 12. Ha-t-aya ad gezmeɣ yiwen, ad twalim amek i d-iffeɣ, ffɣen-d d ixfifanen, nniɣ-d ad s-tinim d leqṭen. Ha-t-an ki twalam, ffɣen-d, Allah ibarek, Allah ibarek, ffɣen-d d ixfifanen. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.